So ewn ni'r canol de, le ti ffansi, Rob? Canol. Ti ffansi canol? Ie, dyma'r canol wedyn ni. Lle'n edrych ar y dosbarth o'n blaen ni fan hyn. Fi'n credu mai yr dyflwydd, ie? Yr ebolion dyflwydd ddod na ti. Dyflwydd, ie. Trydydd dosbarth i'r beirniad. Rhydian Davies, Bryn Gwenlli. Brydfa, wrth gwrs, yn Devil's Bridge ger Aberystwyth. Ac ni'n gweld pob math o wahanol wisgodd yn y prif gylch yn dyn ni'r lliwiau llachar tei ysblennydd fyna gyda'r dangosydd. Mae'r ffasiwn yn dod i'r byd Cymraeg, mae'r rhaid gweud. Oedd y beirniad yr adran o dan gyfrwy, Andrew Thomas, ddo yn gwisgo rhyw dei bach orange. Oedd. Oedd yn smart. Oedd. O ti'n sefyll mas, o rhaid gweud. Ie. Fi'n gweld tac ychydig bach yn wahanol fan hyn. Ie, ambell waith, dim byd yn erbyn, ti'n gallu gwisgo y tac hyn. A mae fe jyst yn pigo'r ceffil land mae bach. Mae rai bobl yn gweud bod e'n rhoi fel vantage, ti'n modd, i ddangos yr annifel. Does dim rhaid i ddala fel lan. A falle, ti'n modd, pobl yn gweud, o, heb y tac, o, dwi'n symud mor dda. Ond dim byd yn erbyn, mae bobl yn gallu gwisgo'r tac yma a dangos nhw fel i ni'n gweld tu flaen i ni nawr. Ac mae'n siwlth a smart mewn ffordd. Odi, oes rheolau gyda'r tac o gwbl? Y Cymraeg? Mae yna ddigon. Dim amser i drafod nhw gyd fan hyn, ond dim gormod. Mae rai gweud, na'r unig beth, wyt ti ffili wisgo boots ar y ceffil na, dim byd fel na. Dim ond fel ffrwyn dibynnu ar y dosbarth. Mae'r ebolesu, wyt ti'n fel arfer yn dangos nhw heb bit yn ei ffen nhw. Mae ambell i ebol, dosbarth ebol, ti'n gallu cael bit yn ei bennau. Dim ond achos mae'r hormones ma'n ôl yn cadw nhw ar fyw ar dan. Ti'n gwybod, mae rhaid cael tyma bach mwy o drafod. Pa maen nhw'n i arddegau, fe? Ie, wy'n gofio ni. Mae llyged Rob Jones y finne yn bollto o un ochr i'r llall yn y prif gylch, achos mae'r penderfyniadau yn eitha cyflym heddi. Ma' nhw. Ond i ni'n edrych ar yr adran A sydd o'n blaenau ni, nhw sy'n y canol trwy'r dydd, ac yr ebolion dyflwydd ddod. Ie. A nawr te, ar hyn o bryd, i fod yn glir, dyw'r Rhydian Davies y beirniad ddim cweit wedi dewis, wedi tynnu i'r brig ar hyn o bryd oedd 84. Tolly Never Say Never i John Eggleton. Dyma'r ceffil glas y ceffil glas yn diwe. Ond dyna... Curtums Jubilee yn ail. Dim cweit wedi dewis to. Fe fydd John Eggleton yn cornel yn cnoi Wynedd, fi'n siŵr. A Graham Roberts fi'n credu oedd yn dangos ffynnu, efe? Ie. A mae Graham yn enwog am ei drwser. Hen law yn dwe, fan hyn. Enwog am ei drwser lliwgar. Ydy. Ond heddi mae'r drwser yn ddi, mae rhywbeth yn bod ma. Mae rhywbeth yn bod. Yn dyla nôl. Ti'n gallu dyla nôl. O, mae gris yn goch, cofia. Mae gris yn goch, ydy. Lle mae di wneud swaps. Ie. Os na chydig bach o newid a trwgo yn digwydd nawr. Ydy, mae Rhydian yn ei gwaith da. Mae wedi bod i diwedd y linell tymod a meddwl, reit na, mae hwn yn heiddi bod un o ddoi spot bach yn fwy uchel, a dyna beth yw ei waith e. Dim ond yr enillydd, yr ail, y trydydd sy'n bwysig. Mae pawb wedi talu arian i gael y spot reit i ddiboni nhw. Ac godi, o na, mae yna newid eto. Mae'r ail a'r trydydd wedi newid. O, mae'n gwyddio nawr yn dywe. Odi, so Sal Cyswani a Glebdale Rockefeller yn dod lan i'r ail spot. Mae Sio'n gweud Rhydian, please, ti'n dy het. Mae un lle bach da fi fynd lan to. Gallai fynd lan to, please. Fan hyn ti'n gweld y cyffro. Ac mae e bant ar y dderchog. A Tolly Never Say Never wedi cadw y lle ar y brig. Adi, a hwn yn geffi bach sydd wedi dal arni gadi, fe ddath e mewn, tymod y dosbarth yw yr ebol dwyflwydd, a mae hwn yn disgwyl yn bictiwr yn y dosbarth ar y diwrnod, mae rhaid gweud. Digon o bromis fel march bach.
A digon o dan yn dros e. A tyma bach o dan o di ma fe ar fyw, wrth gwrs ni wedi trafod ni. Cwm hir Wildfire, od bod ni'n gweud ni. Siatan yw'r march i wydade, ac allan o Hope Nougat, y fam, rhywbeth bach fwy melys. Gyda Julian Williams sydd yn dangos. Ife? Na, dim Julian yw na. Na, wi yn nabod Julian. Os nag wedi newid, tipyn bach dros y blwyddyn. Rhywun arall wedi sefyll mewn. Graham. Ond wrth gwrs, dyw'r gwaith ddim wedi bennu to ar ôl gael y garden. Chos dyw'r ail ar trydydd. Mae rhaid cael y llun iawn. Ni byddwn ni'n gweld paratoi ar sefyll a trefnu popeth i gael yr un llun a i gadw cof am y diwrnod, achos dyna'r unig beth bydd gyda ti ond am y poni. Ti'n aml hefyd yn gweld rhai yn dod lan yn weddol bell lawr o'r llinell yn uwch. A sy'n wych i rywun sydd ar y gwylod, ond y siom wedyn ni'r hynna falle sydd yn meddwl bod nhw'n cadw lle ar y top. Wel, mae yna ddigon o gymeradwyaeth o'r brif eisteddle fan hyn yn y sioe fawr, a toli Never Say Never yn mynd ar wobr gynta, yr ebol dyflwydd ddod yn yr adran A. A mae'n dod yn glir i fi beth mae'r Rhydian yn edrych am. Meddyla di am yr eboles blwydd a'r ceffil blwydd gorau. Welon ni yn gynharach yn y beirniadu, a wedyn i gymaru fe a hwn yr ebol dwy flwydd. Mae'n y bantrwm yn y farni. And that S has arrived with Dale Rockefeller. Third prize going to exhibit 92. Atgoffa ni te o nodweddion ar patrwm mae'r Rhydian Davies yn hoff o. Gawn ni barhau'r sgwrs, ond fi'n credu bod Hannah'n aros amdano ni. Well, good evening, Landon Jones. Landon, you've just won the Royal Welsh Show. I believe you're just showing this horse for the owners. Yes, I'm just showing it for the owners. I'm helping a friend out, and it's been an experience, to be honest. Is this your first time here at the Royal Welsh Show? No, I've been multiple times, but it's my first time getting a first. And it's always the best feeling, isn't it? Can you put that, if you could bottle it up, how would you describe the feeling? Ecstatic, I'd say. It's a good experience, and I think it should get a lot more people into it. Come to the show and have a go. Amazing. Well, many congratulations. Llongyfarchiadau iawn i ti, and have an amazing rest of the week. Okay, thank you very much. Diolch. And many congratulations to the winner of this award. Put your hands together, ladies and gentlemen, as he makes his way across the front of the grandstand.